Hola amigos, feliz tarde. En este caso, este es un ejemplo de una molar. Esterilización de calor seco que está en Fahrenheit. Toda esta parte es un esmalte. Miramos todos los dientes y cuando ya hemos terminado, forma circular. De arriba hacia abajo, de arriba hacia abajo, de arriba hacia abajo. Hola amigos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Bueno, para los que no me conocen, mi nombre es Jessica y pues ya saben el nombre de mi canal. Saludos de cualquier parte del mundo que se encuentren. Bueno, en el tema anterior de odontología estábamos hablando de lo que eran las guardas y pues se usaba más que todo para el tratamiento del bruxismo. Ahora el tema de hoy va a ser, cuáles son los cuáles son cuáles son los tratamientos, aparte de, como les digo, de por qué da lo que es el bruxismo. Entonces, bueno, más que todo el bruxismo, ¿por qué se da? Bueno, el bruxismo más que todo ustedes saben que se da durante la noche y pues eso es más que todo el apretamiento de dientes y el desgaste de dientes. Entonces, sí sabemos que el desgaste de dientes se da más que todo en la parte de los anteriores de los dientes de arriba y de abajo. También está, pues esto se da más que todo por el estrés, uno de los factores que tiene la ansiedad y el estrés lo que es el paciente. Generalmente para la edad que dé el bruxismo, o sea el apretamiento de dientes y el desgaste o el rechinamiento, como le dicen, de los dientes, se da más que todo en la noche, ¿verdad? Y pues por eso es que se hace lo que es la guarda, como les estaba hablando en el video anterior. Y pues uno de los síntomas más que todo es, bueno, lo que provoca el bruxismo es lo que es el estrés. A veces pasamos muy estresados durante el día y no podemos, y no sabemos que a veces eso lo que nos puede provocar, amigos, es que nos provoque una tensión y pues durante el día pues estamos preocupados y durante la noche pues inconscientemente estamos haciendo lo que es el bruxismo, o sea, apretamiento. Y pues todo eso lo que hace, como les dije en el video anterior, da lo que es problema de ATM, de la articulación temporomandibular y el desgaste de los dientes, ¿verdad? Está diciendo, se da el desgaste de los dientes, pero el bruxismo, pues la ansiedad, como les está hablando, el estrés, y pues por eso es muy importante, porque no solo eso da. Se han fijado en la parte de la encía que a veces cuando da mucho estrés, lo que da son como unas llagas, como por aquí se les voy a enseñar, que da en el labio, y más que todo eso se da por el estrés. A veces las preocupaciones, y parece que miramos como que no nos afecta en la boca, pero prácticamente sí nos afecta, ¿verdad? ¿Por qué? Porque es una parte, somos seres humanos y pues cualquier preocupación o reacción a nuestro cuerpo pues va afectándonos como en la salud. Por eso yo les invito que cuando tienen lo que también son llagas, o tienen bruxismo, también primero controlar el tratamiento y pues usar lo que es una buena gel para cicatrizante de llaga, porque generalmente esto se utiliza también, bueno, más que todo para la curación de las llagas se usa lo que es el ácido hialurónico, que por aquí lo voy a dejar. ¿Por qué les hablo de esto? Porque a veces necesariamente no tiene que ser una enfermedad periodontal o una caries, sino que también tiene que ser por las preocupaciones, la ansiedad, el estrés, puede ser por trabajo, por estudios, por
por cualquier cosa que usted se siente estresado, no necesariamente nos va a afectar en la parte que a veces nos ponemos duros como en la parte de atrás, sino también perjudica lo que es la parte de la boca, amigos. Entonces a veces no miramos estos síntomas, sino que con el tiempo de las reacciones más que todo no miramos hasta que vemos que miramos inflamada nuestra encía. La encía inflamada, pues ya vemos que periodontitis, pero si miramos una llaga así como de esta forma, que se la voy a poner por aquí, generalmente sea por estrés. A veces podemos tener problemas económicos, problemas de estudio, problemas de cómo nos va a ir a un examen, o problemas del trabajo, cualquier cosa, esto nos puede provocar ya lesiones más fuertes en la parte de nuestra boca y en la parte de nuestro cuerpo, como la salud. En cualquier parte, lo que es la salud, porque a veces han visto que hay muchos pacientes que parecen como de migraña, y pues es otro tratamiento que tienen que decirle a su doctor para que les pueda recetar algún medicamento. Y es muy importante controlar lo que es la ansiedad y también el estrés. ¿Por qué? Porque esto provoca otros factores que nos pueden afectar, como la salud también, en lo físico, no necesariamente solo mental o psicológico, o el estrés que usted está. Por eso yo los invito de que cualquier problema que puedan tener, miren una reacción, siempre vayan rápido al doctor y que le pregunte qué tratamiento puedo utilizar. Una vez me tocó una pacientita así, yo le dije, no lo crean, aunque no lo crea, el estrés tiene que ver, usted ha estado preocupada por algo. Sí, mire que he estado preocupada por algo, y pues aunque no lo crea, esto le ha afectado también en la salud, en lo físico, ¿va? Entonces le empezaron a salir como unas llagas, y esto pues más que todo era por estrés. Pero le digo, primero relajes, o sea, yo sé que los problemas como sea tienen solución, pero recuerden también de que tienen que preocuparse de lo que también es la salud, ¿verdad? Tomen sus vitaminas, siempre hagan sus chequeos dentales, sus chequeos médicos, y hacerse los exámenes de hemograma, porque ustedes saben que a veces las pequeñas cosas como el hemograma, que a veces miramos, sí, me sube un poquito el colesterol o los triglicéridos, entonces no le ponemos mucha importancia. Pero aún la odontología, amigos, tiene que variar, porque si usted anda con la presión alta muchos días, prácticamente el paciente, el médico le dice que tiene hipertensión. Al tener hipertensión usted tiene que controlarse, y esto es una cadena, porque en odontología uno ya le pregunta al paciente por qué, porque ya se usa otro tipo de anestesia, que ya en otro tema, en otro blog, yo le voy a hablar de qué tipos de anestesias hay, para qué pacientes, y generalmente hay que cuidar mucho al paciente, porque no se puede poner a un paciente hipertenso, prediabético, diabético, o que parece otras enfermedades de base, una anestesia normal. Claro, aquí hay anestesias al 2, al 3%, generalmente estos pacientes serían al 3%. Por eso les digo yo que en otro tema les voy a hablar de qué tipos de anestesia hay, y por qué es importante decirle a su odontólogo si padece de alguna enfermedad, ya sea prediabetes, diabetes, hipertensión, que tiene la presión controlada. Pero la tiene controlada, usted siempre tome su pastilla durante la mañana como se lo receta el doctor, ¿verdad? Espero que les haya gustado mucho este tema. Claro, también les quería aconsejar que para relajar, o sea, para ese estrés que a veces tenemos, es muy importante pues siempre ir al doctor, va, que le dice que le haga todos los exámenes, porque al tener la presión es por peso, o por el sobrepaso, o porque falta de hacer ejercicio, o por muchos factores, porque a veces generalmente puede estar delgada y puede tener una presión, hipertensión alta. No tiene nada que ver con, sino por la alimentación, o también por la falta de ejercicios, o realmente buscar los factores antes que estos factores o las enfermedades de base avancen, ¿verdad? Bueno, espero que les haya gustado mucho este video. Saludos, amigos, un abrazo, besitos,
Así que cualquier pregunta las pueden dejar aquí en los comentarios. Abrazos, cuídense, bye. Nos vemos en el próximo video. En el próximo video voy a estar hablando de otro tema. Espero que les guste. Y gracias. Dejen un like, suscríbanse, dejen like y bye. Saludos a todos los amigos en cualquier parte del mundo que estén. Bye.